Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Снежана Тимофеева. Паянхи кӑларӑмра. Вӑрҫӑ ачисем малашне тӗп юсавшӑн, коммуналлӑ пулӑшушӑн, ҫурта тытса тӑнӑшӑн тӳлекен укҫан 25 процентне тавӑрма пултарӗҫ. Саккун проектне паян Чӑваш Ен правительстви ырларӗ. Уроксем тума та пулӑшаҫҫӗ, вӗри апат та ҫитереҫҫӗ. Начар пурӑнакан ҫемьесенчи ачасене тимлӗхсӗр хӑвармаҫҫӗ. Таса та пахалӑхлӑ шыв кашни киле ҫитӗ. Элӗк районӗнче 25 шыв башнине юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш Енре вӑрҫӑ ачисене коммуналлӑ пулӑшусемпе усӑ курнӑшӑн тӳленин 25 процентне каялла тавӑрса парӗҫ. Ҫакӑн пирки калакан саккун проектне паян республика Правительствин ларӑвӗнче пӑхса тухса ырларӗҫ. Кун пирки тата министрсем тишкернӗ ытти ыйтусем ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра 64 500 вӑрҫӑ ачи шутланать. Ҫак рете 1927-мӗш ҫулта ҫӗртме уйӑхӗн 22-мӗшӗнчен пуҫласа 1945-мӗш ҫулти авӑн уйӑхӗн 3-мӗшӗччен СССРта ҫуралнисем тӑраяҫҫӗ. Вӗсен, паллах, Чӑваш Республикинче пурӑнмалла. Вӑрҫӑ ачисем малашне тӗп юсавшӑн, коммуналлӑ пулӑшушӑн, ҫурта тытса тӑнӑшӑн тӳлекен укҫан 25 процентне тавӑрма пултараҫҫӗ. Енчен те ҫак ушкӑна кӗрекен ҫын тата урӑх саккунпа та уйӑхсерен патшалӑхран тӳлев илет пулсан, унӑн хӑш пулӑшупа усӑ курассине суйлама тивет. Ҫитес вӑхӑтра ӗҫ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсене, политика репрессийӗнче шар курнисене паракан социаллӑ тӳлеве индексацилеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ правительство ларӑвӗнче. Малашне уйӑхсерен паракан укҫа тыл ӗҫченӗсемшӗн 1175 тенкӗпе, ӗҫ ветеранӗсемшӗн 1238 тенкӗпе танлашӗ. Реабилитациленнисемпе политика репрессийӗнчен шар курнисен те кӑтартӑвӗсем улшӑнаҫҫӗ. Ларура хускатнӑ тепӗр ыйту та тӳлевпе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗпе республикӑра 723 проект пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли 659 миллион тенкӗ ытла укҫа кирлӗ. Республика хыснинчен ҫак тӗллевпе 450 миллион тенкӗ ытла уйӑраҫҫӗ. Ыттине вырӑнти администраци тупмалла. Нухратӑн пӗр пайне вара ҫынсен хӑйсем пуҫтармалла. Халӑха ытларах ҫул ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Кӑҫал та ку енпе 283 проект хатӗрленӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑх объекчӗсене ҫӗнетессипе 134 ӗҫ палӑртнӑ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне мала кӑларса Чӑваш Енре тата 62 вырӑнта ача-пӑча лапамӗ пулмалла. Пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халӑх пуҫарӑвӗпе хатӗрленӗ проектсене чӑрмавсӑрах пурнӑҫламаллине, вӗсене хавхалантарса пымаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Павел Иритков. Йӗпреҫ районӗнче малашне усӑсӑр выртакан ҫӗрсем пулмӗҫ. Кӑҫал 142 гектар лаптӑка пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртмелле. Ҫапла тӗллев лартрӗ Йӗпреҫсем умне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев районӑн пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май. Йӗпреҫ районӗн экономикинче ял хуҫалӑх тӗп вырӑн йышӑнать. Кунта сысна ферми аталанать, сӗт тирпейлекен предприяти ӗҫлет, строительствӑра усӑ куракан типӗ хутӑшсем кӑлараҫҫӗ. Районта 60 ытла фермер хуҫалӑхӗ. Ҫӗр ӗҫне аталантарма иртнӗ ҫулта кӑна патшалӑх хыснинчен 500 миллион тенкӗ хывнӑ. Пулӑшу ытларах та илме пулать. Техника туянсан тӑкаксен 40 процентне, пахалӑхлӑ вӑрлӑх туянсан 80 процентне саплаштарнӑ чухне ҫак майсемпе туллин усӑ курмалла, тет Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Сергей Павлов. Хальлӗхе вара районти фермерсем ку енӗпе хастарлӑхӗ ҫитсех каймасть-ха. Кӑшӑллӑ вирус алхасни экономикӑна, паллах, витӗм кӳнӗ. Сӑмахран, апатланмалли вырӑн таврашӗсен тупӑшӗ икӗ хут чакнӑ. Районта пӗчӗк тата вӑтам услам тӑвакан 540 ытла объект пур. Унта 4000 ытла ҫын вӑй хурать. Вӑтам шалу 25 пин те 500 тенкӗпе танлашать. Хӑйшӗн хӑй ӗҫлекенсен хисепӗ те ӳснӗ. Вӗсем икҫӗре яхӑн. Халӑх пуҫарӑвӗ программа та районта вӑй илсе пырать. 2021 ҫулта 68 миллион тенкӗлӗх проект пурнӑҫлама палӑртаҫҫӗ. Кунта Йӗпреҫри кану паркне реконструкци тӑвасси те кӗрет. Район урлӑ М12 ҫулӑн лаптӑкӗ ертет. Йӗпреҫсене ҫӗрсен шӑпи канӑҫсӑрлантарать. Олег Николаев республика правительстви ыйтӑва тимленине палӑртрӗ. Тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл ял хуҫалӑх ҫӗрсене урӑх категорине куҫарасси. Колхоз сачӗ пулнӑ вырӑнта усламҫӑсем туризм аталантарасшӑн. Ял хуҫалӑхне, ял хуҫалӑх садне анчах мар, та сыхласа хӑварасшӑн анчах мар, ятарласа. Унта ял хуҫалӑх туризмӗ те развивать тӑвасшӑн. А развивать тума унта стройкӑсем, стройка тума юрамасть капитан. Ну, капитальный мар, пултӑр. Ҫав вӑхӑтлӑх строй, ҫав свайсем тусассӑн, каллах ҫитменлӗхсем пур. Строиться лартатпӑр, реквизит тӑваймастпӑр. Вот капитальный мар теҫҫӗ. Вот администраци пирӗн разрешение стройка валли. Вӑл вӗсем пӗлмеҫҫӗ. Енчен те эпир сирӗнпе района пӗтӗмӗшле. Пӗр организм пек илсе малалла мӗнле аталанасси пирки тӗллевсене лартса хумасассӑн, кашни ҫӗр лаптӑкне мӗнле усӑ курмаллине пӑхса тухса ҫирӗплетмесессӗн пирӗн йӗрке пулмасть нихҫан та. Эсир тӗрӗс калатӑр, а унта вите сиксе тухать, кунта сарай сиксе тухать, ун пек пулмалла мар. Олег Николаев Чӑваш Енре туризм аталанӑвӗн стратегине хатӗрленине пӗлтерчӗ. Ӑна кашни районпа хулара сӳтсе явӗҫ. Вӗсем хӑйсен сӗнӗвӗсене кӗртме пултарӗҫ. Йӗпреҫ районӗн те хӑйне евӗрлӗхсем чылай. Вӗсемпе туллин усӑ курмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Юрий Марков. Таса та пахалӑхлӑ шыв ыйтӑвӗ хула ҫыннисене те, ялта пурӑнакансене те канӑҫ памасть. Элӗк тӑрӑхӗнче шыв башнисемпе пӑрӑхӗсене юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн таврари халӑх лару-тӑрупа кӑмӑллӑ. Кун пирки вӗсем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне пӗлтерчӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тӗллевпе республикӑра темиҫе программа ӗҫлет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ шыв пашнисене юсаса ҫӗнетес тӗлӗшпе ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Ҫакӑ пулӑшнӑ та Элӗксене пахалӑхлӑ шывлӑ пулма. Паянхи кун тӗлне район центрӗнче, Элӗк салинче 7 пашнере тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Эпир 2020 ҫулта Элӗк районӗнче пӗтӗмӗшле 21 башньӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетсе улӑштарма пултартӑмӑр. Пӗтӗмӗшле ҫак ӗҫсене туса ирттерме 24 миллион тенкӗ укҫа кайрӗ. Калас пулать ӗнтӗ, пысӑк калӑпӑшӗ вӑл республика шайӗпенчен 24 миллион. Элӗк районӗ вара хӑйӗн бюджетӗнчен ӗнтӗ 1 миллион тенкӗ укҫа уйӑрса пачӗ ҫак ӗҫсене туса ирттерме. Ӗҫӗсем хушшинче пӗтӗмӗшле калас пулсассӑн башньӑсене тӗпрен улӑштарнӑ, скважинӑсенче вырнаҫнӑ шыв уҫлакан насоссене пӗтӗмпе ҫӗнетнӗ, унтах ӗнтӗ автоматика пӗтӗмӗшле ҫӗнетнӗ. Патшалӑх программипе ку ыйтӑва татса пама май килнине, юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн шыв таппи, унӑн тасалӑхӗ тата пахалӑхӗ лайӑхланни куҫ кӗрет, палӑртаҫҫӗ район ҫыннисем. Шыв башнисене улӑштарнӑ хыҫҫӑн, конечно, шыв хитрех килет, давленипах килет. Атту шывсӑр пурӑнаттӑмӑрччӗ. Ак садик тума пуҫларӗҫ те. Садик тума пуҫличчен ҫӑл туса панӑччӗ. Вӑл ҫӑлне пӑсрӗҫ, конечно. Шыв ҫуккипе малтан ҫӑл туса пачӗҫ администрацисем. Халь, конечно, хитрех. Халь пурӑнатпӑр лайӑхах. Шывран аптрамастпӑр халь. Ку ӗҫ ытти районсенче те кал-кал пырать. Пӗлтӗр шыв башнисемпе скважинӑсене юсаса ҫӗнетме 200 миллион тенкӗ уйӑрса пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Элӗксем кӑҫал тата сакӑр объектра ӗҫсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑн валли республика хыснинчен 9 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫакӑ кашни киле таса та пахалӑхлӑ шывпа тивӗҫтерме, ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансен пурнӑҫ шайне лайӑхлатма пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Ҫӗнӗлле шухӑшлакан, малашлӑха курса ӗҫлекен, палӑртнине яваплӑ пурнӑҫлакан специалистсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем, ертӳҫӗ пуканне йышӑнакансем пуҫаруллӑ, хастар пулмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче йӗркеленӗ канаш хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ ӑста кадрсем хатӗрлеме пулӑшӗ. Паян унӑн пӗрремӗш ларӑвӗ иртрӗ. Патшалӑх служащийӗ вӑл ахаль ӗҫчен кӑна мар, унӑн яваплӑхӗнчен нумай ҫын пурнӑҫӗ, шӑпи мӗнле пуласси килет, палӑртрӗ ларура республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Кашни специалист хӑйӗн тивӗҫне ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлани, хӑй вӑй хуракан предприятие усӑ кӳме пултарни, ӗҫ опычӗ пуҫтарса карьера картлашкипе улӑхма тӑрӑшни патшалӑха та пысӑк усӑ кӳрет. Республикӑра ку тӗлӗшпе пӗлтӗр чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленнине палӑртмалла. Сӑмахран, Раҫҫей лидерӗсем тата Олег Николаев пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ хастар ҫамрӑк ертӳҫӗсен конкурсӗсем ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Ҫак ӑмӑртусем хастарсене хӑйсене кӑтартма ҫеҫ мар, патшалӑх ертӳлӗхӗн, социаллӑ пурнӑҫпа экономика, общество, политика тытӑмне ҫӗнӗлле ӗҫлекенсене явӑҫтарма май параҫҫӗ те. Паянхи кун вӗсенче палӑрнисем патшалӑх службин резерв пайӗнче шутланса тӑраҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри вара тата та пысӑкрах должноҫ йышӑнма пултарнӑ. Ҫамрӑк специалистсемшӗн вӗрентекен пулса ӗҫ опычӗ пухма пулӑшасси тӗп тӗллевсенчен пӗри, палӑртаҫҫӗ Канаш пайташӗсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Паян Раҫҫейре дипломати ӗҫченӗсен кунӗ. Ҫак уява чикӗ леш енчи ҫӗршывсемпе ӗҫлӗ хутшӑну йӗркелекенсем паллӑ тӑваҫҫӗ. 2000-мӗш ҫултанпа Чӑваш Енре те урӑх патшалӑхсемпе ӗҫлекен министерствӑн уйрӑмӗ пур. Дипломатсен професси уявӗнче эпир унта вӑй хуракан ҫынсемпе тӗл пултӑмӑр. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх, ҫак кун дипломати ӗҫченӗсем салам сӑмахӗсемпе пӗрлех граждансен ыйтӑвӗсене те йышӑнаҫҫӗ. Хальхинче Киров, Мордва, Удмурт тата Чӑваш Республикин ҫыннисем хӑйсен шухӑшӗсене Раҫҫейри ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерствин Чулхулари ертӳҫипе Сергей Маловпа сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн ентешсене кӑсӑклантаракан самант та чылай пулчӗ. Весной текущего года с семьей планируем поехать в Турцию. Какие правила въезда на территорию Турции действуют в настоящий момент? Пӗрисем чикӗ леш енне канма каясшӑн пулсан, теприсем вара ют ҫӗршывра пулма ирӗк паракан электронлӑ документ хӑҫан пуласси пирки кӑсӑкланаҫҫӗ. Дипломат халӑхсем хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркелеме кирлӗ. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑнта вырнаҫнӑ, ҫавӑнпа пулӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Иртнӗ ҫул коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче эпир республика влаҫӗсемпе пирӗн граждансене чикӗ леш енчи унсене каялла Чӑваш ҫӗршывне тавӑртӑмӑр. Тӗрлӗрен майсемпе тупса вӗсене самолетсем ҫине лартса каялла Чӑваш Раҫҫей Федерацийӗн Чӑваш Республикине илсе килнӗ. Ют ҫӗршыв гражданӗсене йышӑнасси, консул пулӑшӑвне парасси, служба докуменчӗсем хатӗрлесси тата ытти те. Дипломати енӗпе тӑрӑшакансен тивӗҫӗнче кулленхи ӗҫ чылай. Халӗ республика ытти ҫӗршывсемпе тӳрӗ ҫыхӑнусем йӗркеленӗ чухне пушшех те. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Наталья Мальчикова, Николай Скворцов. Вӗсен тӗп тӗллевӗ саккуна пӑсакансене тупса палӑртасси, сӗтев илекенсене е паракансене чарасси тата этем ирӗкӗсене сыхласси. Паян Чӑваш Енри прокуратура ӗҫченӗсем иртнӗ ҫулталӑка пӗтӗмлетрӗҫ. Саккуна пӑснӑ тӗслӗхсене асӑрхасан, ултавҫӑсен серепине лексен, ытти тӗрӗсмарлӑхпа тӗл пулсан ҫынсем прокуратурӑна ҫул тытаҫҫӗ е шӑнкӑравласа евитлеҫҫӗ. Прокуратура ӗҫченӗсем ӑнланса пулӑшасса шанать кашниех. Пакунлисем вара саккунсем мӗнле пурнӑҫланнине пур тытӑмра та тимлеҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Республика прокурорӗ Андрей Фомин иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗл пӗтӗмлетӗвӗпе паллаштарнӑ май 2020-мӗш ҫулта 47 пин ытла йӗрке пӑснӑ тӗслӗхе тӑрӑ шыв ҫине кӑларнине палӑртрӗ. Ӗҫшӗн тӳлессипе, ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарассипе ҫыхӑннӑ саккунсене пурнӑҫлас енӗпе уйрӑмах нумай ӗҫлеме тивет. Районсемпе хуласен прокурорӗсем ку тӗлӗшпе ҫине-ҫинех тӗрӗслевсем ирттернӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта тухтӑрсен тата чирлекенсен прависене пӑснӑ тӗслӗхсене уҫӑмлатса айӑплисене явап тыттарнӑ. Киревсӗр ҫул ҫине тӑнӑ тӳре-шарана тӑрӑ шыв ҫине кӑларас енӗпе те нумай ӗҫленӗ. Улталанӑ пайҫӑсемпе кивелсе юхӑннӑ хваттерсенчен юрӑхлине куҫарас енӗпе тӑлӑх ачасен прависене хӳтӗлессипе чылай ӗҫ туса ирттернӗ прокуратура ӗҫченӗсем. Пайти пурах. Йывӑр преступленисен шучӗ чакнӑ, ҫын сывлӑхне сиен кӳнӗ, вӗлернӗ, ҫаратнӑ тӗслӗхсене пӗтӗмпех тенӗ пек уҫса панӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Енре тӗслӗхлӗ ҫемьесем чылай, анчах та йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисем те ҫук мар. Вӗсем мӗнле пурӑннине ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекенсемпе пӗрле йӗрке хуралӗн специалисчӗсем тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Черетлӗ рейд Куславкка районӗнче иртрӗ. Куславкка районӗнче япӑх пурӑнакан 36 ҫемье учетра тӑрать. Вӗсенче ҫул ҫитмен 64 ача ӳсет. Саккуна йӗркелӗхе пӑсакансем те ҫук мар вӗсен шутӗнче. Ҫул ҫитменнисемпе ӗҫлекенсем учетра тӑракансем патне уйӑхсерен ҫитсе килеҫҫӗ. Ку ҫемьере темиҫе ҫул каялла инкек сиксе тухнӑ. Аслӑ ывӑлӗ пурнӑҫран уйрӑлса кайнӑ. Тепӗр икӗ хӗрӗ шкулта. Амӑш сӑмахӗпе, ачисем лайӑх вӗренеҫҫӗ, хӑйсене йӗркеллӗ тытаҫҫӗ. Анчах та йӗрке хуралҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗрле пурӑнакан арҫын час-часах ачасем умӗнчех хӗрарӑм ҫине алӑ ҫӗкленӗ-мӗн. Ку тӗлӗшпе ҫитес вӑхӑтра суд пулӗ. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнисене вырӑнти социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫалтан пуҫласа кӗҫӗн класри ачасем валли ятарлӑ ушкӑн уҫнӑ кунта. Хам ӗҫре малтан психологи диагностика ирттеретӗп, ачасем ҫинчен характеристика хатӗрлетӗп, ача проблемисене шута илсе коррекци программине йӗркелетӗп. Хамӑн ӗҫе эпӗ ачасемпе уйрӑммӑн е ушкӑнӑн ирттереп. Ачасемпе ӗҫленӗ чухне ашшӗпе амӑшне те айккинче тӑратса юлмаҫҫӗ. Вӗсем патне эпир кайса ҫӳретпӗр, тӗрлӗ ыйтусем пирки консультаци паратпӑр, йывӑр вӑхӑтра вӗсене хавхалантаратпӑр. Вера Жилина психолог 2004-мӗш ҫултанпа ӗҫлет. Шкул хыҫҫӑн килекен ачасене уроксем тума пулӑшать, профилактика калаҫӑвӗсем ирттерет. Социаллӑ пулӑшу кӳрекен центрта уявсем те час-часах пулаҫҫӗ. Вӑхӑта усӑллӑ ирттернипе пӗрлех ачасене центрта вӗри апат та ҫитереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Александр Отяков. Ача садне ҫӳрекенсем кӑнтӑрла тумсемпех ҫывӑрма выртнӑ. Шкулта вӗренекенсем парта хушшине курткӑпа, пальтопа ларнӑ. Ҫакӑ Вӑрмар районӗнче пулнӑ. Ачасем мӗнле сӑлтавпа сивӗ пӳлӗмсенче вӗреннӗ? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Пысӑк Енккассине ҫитсе килчӗ. Паян вӗренӳ пӳлӗмӗсенче термометр юпи 18 градусран та ӑшӑрах пулнине кӑтартать. Кӑрлач уйӑхӗнче Вӑрмар район прокуратури Пысӑк Енккассинчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкулта вӗрентӳ тата санитарипе эпидемиологи саккунӗсене мӗнле пӑхӑннине, ҫав шутра сывлӑш температурин виҫине епле тытса пынине тӗрӗсленӗ чухне вара унти кӑтарту самай пӗчӗкрех пулнӑ. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче саккуна пӑснине тупса палӑртнӑ. Пысӑк Енккассинчи вӑтам шкул ҫумӗнчи Карӑкҫырмаринчи ача садӗнче ҫывӑрмалли пӳлӗмре сывлӑш температури 15 градус ӑшӑ кӑна пулнӑ. Нормӑпа вӑл 18 градус пулмалла. Ҫавӑн пекех Пысӑк Енккассинчи шкулта икӗ пӳлӗмре температура нормӑпа килӗшсе тӑман. Район прокуратури асӑннӑ вӗрентӳ организацийӗн руководительне саккуна пӑснине пӗтерме представлени тӑратнӑ. Представленинче ыйтнине шкул руководстви пурнӑҫланӑ, должноҫри ҫынсене дисциплинарнӑ яваплӑх тыттарнӑ. Унсӑр пуҫне шкул ертӳҫи тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Хутсене Роспотребнадзора ярса панӑ. Кӑшарни сиввисене пула пӳлӗмсем сивӗнсе кайнӑ. Ҫапла сӑлтавлаҫҫӗ вӗренӳ ҫуртӗнче тата ача садӗнче. Ҫав сивӗ вӑхӑтӗнче, паллах, майкӑпа труссипе ҫеҫ ҫывӑрттармарӑмӑр ӗнтӗ, пижама тӑхӑнтартӑмӑр. Ачасем чирлемерӗҫ пӗри те, чирлемен нихӑшӗ те. Ашшӗ-амӑшӗсенчен пӗр ӳпкев сӑмахӗ те илтмен эпир. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулнӑ пирӗн. Кайран ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫем пӳлӗмсем те ӑшӑна пуҫларӗҫ. Халь 20 градус пирӗн ӑшӑ. Шкулта 150 яхӑн ача пӗлӳ пухать. Ача садне ҫӳрекенсем 20 ытла. Унта та, кунта та чӑрмава май пур таран кӗске вӑхӑтра татса пама тӑрӑшнӑ. Ҫак сивӗне мӗнпе ӑнлантарса пама пулать ӗнтӗ? Ун чухне Ҫанталӑк питӗ сивӗ тӑчӗ, нумай вӑхӑт хушши тӑчӗ ҫанталӑк сивӗ. И пирӗн ҫак шкул вырнаҫнӑ питӗ уҫӑ вырӑнта, пӗтӗм енчен ҫил вӗрет. И ҫав ҫил те, сивӗ те пирӗн шкулти ӑшша илсе тухса каять тесе шутлатпӑр эпир. Но эпир хамӑр енчен те мерӑсем йышӑнтӑмӑр. Ҫак шкул газовый отопленин терморегуляторӗсене эпир улӑштартӑмӑр, улӑштарма май пуррисене, хӑш-пӗрисене эпир тӗрӗс меллӗ ҫавӑрттартӑмӑр. И пирӗн ӑшӑ тата лайӑхрах кая пуҫларӗ. Паян Пысӑк Енккассири шкулта ачасем парта хушшинче курткӑсӑр лараҫҫӗ. Ача садӗнче те пӗчӗккисем салтӑнсах ҫывӑрма выртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Сергей Копеев. Шупашкарти шкулсене пандеми вӑхӑтӗнче ҫӑмӑлах пулман. Ҫапах та вӗсем умри тӗллевсене туллин пурнӑҫланӑ. Ачасем патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене, олимпиадӑсене тата ытти конкурс-ӑмӑртусене хутшӑнса хула, республика, Раҫҫей, тӗнче шайӗнче лайӑх кӑтартусемпе палӑрнӑ. Ҫивӗч ыйтусем те пур. Тӗп хулара кӗҫӗн классенче ӑс пухакан 30 000 ытла ачана тӳлевсӗрех вӗри апатпа тивӗҫтернӗ. 2020-мӗш ҫулта Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта 1600 вырӑнлӑ ҫӗнӗ шкул уҫнӑ. Кивӗ шкулсенче вара комплекслӑ юсав ирттересси тӗпре. Кӑҫалтан ку енӗпе тата курӑмлӑрах ӗҫлеме палӑртнӑ Шупашкарти вӗрентӳ управленийӗ. Инноваци проекчӗсем пысӑк хӑвӑртлӑхпа шкул пурнӑҫне кӗрсе пыни куҫкӗрет. Тӗп хулари 62 вӗренӳ ҫуртӗнчен 52-шӗ Раҫҫей шайӗнчи Мухтав кӗнекине кӗнӗ. Шупашкарти хӑш-пӗр шкулта вӗренекенсен математика, вырӑс чӗлхи, географи, биологи пӗлӗвӗн кӑтартӑвӗсем чакса пыраҫҫӗ. Дистант мелӗпе ӑс пухнӑран ку ыйту тата та ҫивӗчленнӗ. Ҫавӑнпа та информаци технологийӗсемпе анлӑрах усӑ курса шкулсене пӗрлештерекен интернет ҫыхӑнӑвӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Вӗрентекен шкул пурнӑҫӗнче пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл ачасемшӗн тӗслӗх. Хальхи йышши технологисемпе усӑ курса пӗлӳ паракан ҫын кӑна мар. Унӑн пӗлтерӗшӗ хальхи вӑхӑтра тата анлӑрах. Ҫавӑнпа шалу та тивӗҫлӗ пулмалла. Ҫамрӑк специалистсене шкула вырнаҫтарассипе те тухӑҫлӑ ӗҫленӗ. 60 ҫамрӑк вӗрентекен килнӗ пӗлӳ ҫурчӗсене. Ку ырӑ тӗслӗхе малалла тӑсасшӑн. Кӑҫал Хусан тата Сӑр хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑк пулнӑ май чылай шкулта патриотлӑх туйӑмне аталантарас тӗллевпе курав хатӗрлеҫҫӗ. Хулари 37-мӗш шкулта ӑс пухакансем, калӑпӑр, Пӑрачкав районӗпе тачӑ ҫыхӑнура. Питӗ пысӑк музей уҫрӑмӑр. Халь ҫав музей анчах мар, унта эпир уҫрӑмӑр военно-патриотический центр тетпӗр ӗнтӗ. Ҫавна май эпир унта халь питӗ пысӑк участок темелле ӗнтӗ уҫрӑмӑр ҫак Казанск-Сурский рубежпалан. Пиллӗкмӗш-улттӑмӗш классем халӗ пирӗн как раз инженерно-технический классы тетпӗр ӗнтӗ вӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Унта робототехника та пур пирӗн. Унта тӗрлӗ майсемпе эпир ачасене математика та тарӑнрах вӗренме тӑрӑшатпӑр. Физика енӗпе те вӗсемпе эпир ӗҫлетпӗр. Пирӗн ӗнтӗ унччен маларах аслӑ классем инженерно-технический социально-экономический классемччӗ, икшер класчӗ. Халӗ эпир ытларах техникумсене каяҫҫӗ те ачасем. Халь юлашки вӑхӑтра социально-экономический. Робототехнический классем уҫатпӑр. Кӑҫал Шупашкарти шкулсенче инженери класӗсем уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех ачасен те шкул пурнӑҫӗнче хастар пулмалла. Пӗчӗкренех пулас профессипе туслашма тӗллев лартма тӑрӑшмалла терӗҫ пӗтӗмлетӳ канашлӑвне пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Юрий Марков. Чӑваш Енри «Абрикос сачӗ» тата «Станиславский ком» театр ушкӑнӗсем халӗ Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн юлашки тапхӑрне хутшӑнаҫҫӗ. Ӑмӑрту куҫӑмсӑр майпа иртет. Ҫамрӑк артистсем хӑйсем мӗн пултарнине тӳресем патне видеокӗпер мелӗпе ҫитернӗ. Пӗтӗмлетӗве кӗтнӗ тапхӑрта та вӗсем ахаль лармаҫҫӗ, ҫӗнӗ рольсем калӑпласа куракана савӑнтараҫҫӗ. Где ты, погода? Погода? Где ты, погода? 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 Репетици хыҫҫӑн репетици. «Абрикос сачӗ» театр хастарӗсен пушӑ ларма вӑхӑт ҫук. Пӗр конкурса хутшӑннипе ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем, ӑсталӑха малаллах туптаҫҫӗ. Ҫак ӗҫре ҫамрӑксене Атӑлҫи театр фестивале хутшӑнни те самай пулӑшать. Ӳкернӗ видеоматериал пӗр-пӗрин пултарулӑхне хаклама, лайӑх енсемпе ҫитменлӗхсене курма май парать. Конкурса артистсем Герберт Уэллсӑн «Суккӑрсен ҫӗршывӗ» хайлавӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльпе хутшӑннӑ. Унта вӗсем куҫӗ курман ҫынсен тӗнчине сӑнласа панӑ. Артист ӑсталӑхне туптани ҫамрӑксене пурнӑҫ ҫине урӑхла куҫпа пӑхма вӗрентет. Мӗне пире вӗрентеҫҫӗ. Хамӑрӑн туйӑмсене кӑтартма пӗлмелле, вӗсене тӗрӗс кӑтартма пӗлмелле. «Абрикосовый сад» вӑл пирӗн ҫемье, пирӗн коллектив питӗ дружный. Эпир пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, пӗрле калаҫатпӑр, пӗр-пӗрне йывӑр чухне тӗрӗс утӑм тума пулӑшатпӑр. «Абрикос сачӗ» театра ҫӳрес текен чылай. Ҫак шутра Сергей Праулов та. Хальлӗхе вӑл юлташӗсен пултарулӑхне сӑнама килсе ҫӳрет. Хавхалану туйӑмӗ кунран-кун ӳссе пынине калать студент. Кунӗпе вӗренсе ларма йывӑр. Ҫавӑншӑн та творчествӑпа интересленес килет. Эпӗ хама КВНпа выляса и КВНта вылянӑ чухне пирӗн образсем пур. Ҫав образсем ҫине чунпа ӗҫкемелле. Абрикосовый садра вара ҫакна вӗрентеҫҫӗ. Артистсем те, вӗсен пултарулӑхне кӑмӑллакансем те Атӑлҫи театр фестивалӗн пӗтӗмлетӗвне кӗтеҫҫӗ. Вӑл пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче театр кунӗнче паллӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Екатерина Шверова, Дмитрий Салманов. Вырӑс драма театрӗнче сцена искусствин тӗнчинче Чӑваш Енре пысӑк ҫухату. Паян Раҫҫей халӑх артисчӗн Алексей Красотинӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Вӑл республикӑри вырӑс драма театрӗнче 30 ҫул ытла ӗҫленӗ. Алексей Красотин Ярославль облаҫӗнче ҫуралнӑ. Священник ҫемйинче улттӑмӗш ача пулнӑ. Пӗчӗкренех артиста кайма ӗмӗтленнӗ. Анчах та театра илсе ҫитернӗ ҫул питӗ тумхахлӑ пулнӑ. 1943 ҫулта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине кайнӑ. 1965 ҫулта Чӑваш Ене пурӑнма куҫнӑ та тӳрех вырӑс драма театрӗнчи чи ӑста артистсен йышне кӗнӗ. 100 ытла сӑнар калӑпланӑ. 101 ҫул тултармаллаччӗ Алексей Красотин. Мухтавлӑ артистпа эрнекун нарӑс уйӑхӗн 12-мӗшӗнче 10 сехетре вырӑс драма театрӗнче сывпуллашаҫҫӗ. Нарӑс уйӑхӗн 14-мӗшӗнче тӗнчипех кӗнеке парнелемелли кун. Ӑна халалласа Чӑваш Ен тӗп хулинчи вулавӑшсенче те, сӑмахран, кӗнекене юратупа парнелӗр акци иртет. Ыркӑмӑллӑх ӗҫне аслисемпе пӗрле ачасем те хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Денис Холодов вулавӑша 4 кӗнеке парнелерӗ. Сӑмахран, Носов калавӗсемпе ӑна ҫуралнӑ кунпа саламланӑ. Ҫӳлӗкре тусан пуҫтарса выртиччен вулавӑшра ӑна ытти ача вулама пултарать, тет Денис. Кӗнекесене «Юратупа парнелӗр» акци кӑҫалхипе 5-мӗш хут иртет. Ҫак пархатарлӑ акцин тӗп тӗллевӗ – библиотекӑри кӗнеке фондне пуянлатасси тата ҫӗнетесси. Ҫак акцире ачасемпе аслисем, ҫавӑн пекех организацисемпе учрежденисем те тата кӑмӑл тӑвакан ҫынсем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӗнекесене Шупашкарти кирек мӗнле вулавӑша та парнелеме пулать. Акци библиотекӑсене тӗрлӗ йышши кӗнекесемпе пуянлатма май парать. Сӑмахран, Пушкин ячӗллӗ вулавӑша аслӑ поэтӑн пурнӑҫне сӑнлакан сайра тӗл пулакан кӗнекесем парнелеҫҫӗ. Акцие хутшӑнакансем ырӑ ӗҫсем ырӑпах таврӑнасса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Мария Шоклева, Александр Отяков. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла манӑн ӗҫтешсем сире кӑмӑла каякан ӗҫ тупма пулӑшакан хыпарпа паллаштарӗҫ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, пирӗнпех пулар. Тин ҫеҫ алла диплом илнӗ ҫамрӑксем, паллах, хӑйсем тӗллӗн ӗҫ шырама пикенеҫҫӗ. Анчах та чылай чухне кӑмӑла каякан ӗҫ тупасси вӑраха тӑсӑлса каять. Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр шӑпах та тин ҫеҫ вӗренсе тухнӑ яшсемпе хӗрсене тимлӗх уйӑрса карьера картлашкинче пӗрремӗш утӑмсем тума е хӑйсен ӗҫне пуҫарса яма пулӑшать. Ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫамрӑксене ӗҫ шырама тата тупма пулӑшать. Ҫавӑн пекех вӗсем хӑйсен ӗҫне уҫма пултараҫҫӗ, психологи тӗлӗшӗнчен хавхалантарма, резюме ҫырма вӗрентеҫҫӗ тата предприятие вырнаҫас умӗнхи калаҫусене хатӗрлеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫамрӑк кадрсем бюджет тытӑмӗнче кирлӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа чылай пӗрлешӳ тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Ӗҫ килӗшӗвне ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн малтанах ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр пулӑшу пособийӗ тӳлет. Тӗрев хакӗ 3000 тенкӗпе танлашать. Предприятисем хӑйсем патне вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ тарӑн пӗлӳллӗ, хӑйсене тивӗҫлӗ шайра кӑтартма пултарнӑ ҫамрӑксене яланлӑх ӗҫ вырӑнӗпе те тивӗҫтерме хатӗр. Эпир ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центрпа тахҫанах ӗҫлетпӗр. Вӗсем пирӗн пата ҫамрӑк специалистсене яраҫҫӗ. Эпир вӗсемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ вӑхӑтлӑх ӗҫ килӗшӗвне ҫирӗплететпӗр. Уншӑн вӗсем шалу илеҫҫӗ. Унтан ҫамрӑк специалист хӑйне лайӑх кӑтартать пулсан ӑна эпир хамӑр пата ӗҫе илетпӗр. Татьяна Николаева ӗҫ шыраса шанӑҫа ҫухатнӑ хыҫҫӑн центр тупса панӑ пӗрлешӳре хӑйӗн тивӗҫне яваплӑ пурнӑҫлама тӑрӑшать. Ӗҫе хӑнӑхасси пӗчӗк утӑмсенченех пухӑнса пырать тет ҫамрӑк специалист. Эпӗ пӗлтӗр диплом илтӗм. Малтанласа хам тӗллӗн ӗҫ шырама тӑрӑшрӑм. Кӑшӑлвируса пула лайӑх ӗҫ тупма йывӑр пулчӗ. Центртан пособи илме пуҫларӑм. «Слобода» предприятие кайма направлени пачӗҫ. Ман кандидатурӑна тӳрех ырларӗҫ. Мана кунта питӗ килӗшет. Хӑйӗн специальноҫӗпе ӗҫ вырӑнне тупайман 18 ҫултан пуҫласа 20 ҫулчченхи ҫамрӑксене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр кӑмӑла каякан ӗҫ тупма е ҫӗнӗ профессиллӗ пулма хушма пӗлӳ илме те пулӑшӗ.